Ҳазҭагылоу аамҭазы дарбанызаалак ауаҩы аԥсҟы икуп, мамзаргьы дпассаџьыруп, ус анакәымха, ашьаҟауаа дырхыԥхьаӡалоуп. Дара зегьы амҩатә ныҟәара иалахәуп. Ҳтәылаҿы амашьына рныҟәцара акультура шылаҟәу аӡәгьы изы имаӡаӡам. Аԥҟарақәа реилагара иахҟьаны ҳауаажәлар лассы-лассы амашәырқәа ҟалеит ҳәа ажәабжь рылыҩуеит. Амҩатә машәырқәа аԥсыҭбара анрыцу ҳмилаҭ маҷ рзы уи трагедиоуп. 2021 шықәсазы аамзы ирылагӡаны 113 амҩатә машәырқәа ҟалеит, 2022 шықәса рзы 132. Основными причинами дорожно-транспортных происшествий, исходя из наших данных, являются это нарушение скоростного режима, статья 117, часть 2, а также выезд на встречную полосу движения. Динамика дорожно-транспортных происшествий, несмотря на значительное увеличение количества транспортных средств и других обстоятельств на дорогах, мы пытаемся сдерживать на том же уровне. Для того, чтобы значительно повысить и значительно улучшить обеспечение безопасности на наших дорогах, нам необходима поддержка и работа других ведомств, это дорожников наших, других подразделений, которые входят в систему обеспечения безопасности на наших дорогах. 2015 шықәса инаркны 2022 шықәса нанҳәа мза налаҵаны 420 000 инареиҳаны азин еилагарақәа шьақәырӷәӷәан. Урҭ рахьтә 20 000 инарыцны амҩатә машәырқәа рхыртәымкәа амашьына ахьныҟәырцоз иахҟьеит. Убри аан иҳәатәуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иҳанаҭо адыррақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы арыжәтә џьбара здызкыло амашьына рныҟәцаҩцәа амҩаҿы рхыԥхьаӡара ишагхаз. Приведённая статистика показывает, насколько важна усиленная профилактика безопасности дорожного движения подразделениями Госавтоинспекции, что в свою очередь позволило в 21-м году добиться значительного снижения смертности на дорогах страны. В 21-м году в результате ДТП погибло 42 человека. Для сравнения, в 20-м году 57 человек, в 19-м 56, в 18-м году 64 человека, в 2017 году 67, в 2016-м 80 и в 2015 году погибло 75 человек. Амҩаҿы ашәарҭадара аԥҵара иацхраауеит алашара, изыхәҭоу адыргақәеи ацәаҳәақәеи рыҟазаара. Из-за отсутствия достаточного освещения по трассе Сухум-Псоу у нас увеличились ДТП в ночное время в этом направлении. Аԥсны амҩақәа рҿы еиҿкаауп армарахьтәи аган ала аныҟәара, аха астатистика излаҳәо ала, аҵыхәтәантәи аамзы ирылагӡаны арӷьарахьтәи аганахь аԥсҟы змоу амашьынақәа ирхылҿиаауа амашәырқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аҭагылазаашьа ариашаразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра агәҭакқәа рымоуп. Благо, на сегодняшний день условия рынка не позволяют вновь ввозить это транспортное средство, и мы рассматриваем вопрос ограничения этих автомобилей, чтобы вновь более к нам не въезжали данные транспортные средства. Наша организация дорожного движения левосторонняя, и руль с правой стороны не всегда может дать объективную оценку водителю для того, чтобы произвести манёвр безопасно. И об этом и свидетельствует наша статистика. Ашәарҭара зцу даҽа хҭыскхеит амҩаҿы амашьынақәа ахьырацәахаз. Иааидкыланы Аԥсны амҩақәа 1289 километр ыҟоуп, урҭ рахь 200 километр ареспубликатә мҩаду. Иазгәоумҭар залшом автомобилизациа атемпқәа ишрызҳауа, иаҳҳәап, 2000 шықәсазы 5000 инарзынаԥшуа амашьынақәа ыҟан, иахьатәи аамҭазы 69 000 рҟынӡа амашьынақәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭаҿы ашәҟәы иҭагалоуп. Динамика притока автотранспортных средств, состоящих на учёте в РО ГАИ МВД РА с 15-го по 22-й год, составила 35 247 единиц и составляет на 1 сентября 22-го года 68 847 единиц. Статистика приведена без учёта иностранных автотранспортных средств. По нашим данным, на дорогах республики перемещаются ежемесячно в среднем от 15 до 20 тысяч временно пребывающих иностранных автотранспортных средств. Азинеилагаҩцәа рганахьала ишьақәырӷәӷәо ахьырхәра арџьбара ҳгәы иҭоуп ҳәа азгәеиҭеит Баҭал Агрба. В Генеральной прокуратуре нами недавно было проведено совещание по внесению изменений в Кодекс административных правонарушений, усиление тех статей, из-за которых у нас чаще всего происходят дорожно-транспортные происшествия, для того, чтобы повысить ответственность наших граждан, которые пренебрежительно и осознанно нарушают правила дорожного движения. Амҩадуқәа рҿы аԥҟарақәа реилагара аԥырҟәҟәааразы дырҩегь маӡалатәи апатруль аларгалеит. Ари апрактика атәылақәа жәпакы рҿы ахархәара амоуп. Недавно было принято решение на заседании Кабинета министров возобновить план мероприятия «Скрытый патруль», который весьма эффективно в 21-м году повлиял на обеспечение безопасности на дорогах, вследствие чего было выявлено 13 тысяч нарушений правил дорожного движения выезда на встречную полосу. Цели и задачи: выявление лиц, выезжающих на встречную полосу и создающие аварийно опасные ситуации, привлечение их к ответственности. Также ежедневно проводятся мероприятия Центральным аппаратом Министерства внутренних дел, районными подразделениями по привлечению лиц, управляющих транспортом в нетрезвом состоянии. Это план мероприятия «Безопасный город», «Безопасный район», который мы проводим ежедневно. Иҟоуп афактқәа, ашәарҭадара аԥҵара знапы иану апатрульқәа рхаҭа амҩаҿы аԥҟарақәа анеиларго. Уи ахҳәаа азиуеит аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Баҭал Агрба. У нас непосредственно по этому направлению есть две профильные службы, которые занимаются воспитанием и ответственностью сотрудников правоохранительных органов. Все эти сотрудники, которые были ранее выявлены, были привлечены к дисциплинарной ответственности, которую они понесли. Также мы ежедневно в утреннее время проводим инструктаж с личным составом, где им ставим задачи, меру ответственности. Аԥсҭазаара излаҳнарбо ала, амашьына рныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи еснагь изеилибакааӡом. Зны-зынла аԥсҟы зку аанкыланы амҩа ихызҵәо ауааԥсыра урышьҭӡом, мамзаргьы аӡәы ишьҭыр, егьи ивагылоу ишьҭӡом. Даҽазны ашьаҟауаа иахьахәҭам амҩа аихҵәара иалагоит. Ҳәарада, уи ашәарҭара зцу аҭагылазаашьа аԥнаҵоит. Даҽа проблемакны иҟоуп Аԥсны ахәыҷқәа аныхәыҷу инаркны амҩақәа рҿы рхы мҩаԥыргалар шакәу дзырҵо асааҭқәа ашколқәа рҿы иахьалагалам. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.